Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 713. Aji laga povitro kitab puru buli tu Nahum laga kitab, chapters 1 through 3. Nahum chapter 1. Nineveh laga ojon. Elkos jati Nahum laga sapna laga kitab. Nineveh olta utu malik laga khum. Ishor suku juli kene ase aro utu malik potla lui ase. Utu malik potla lui ase aro khong hui kene ase. Utu malik tai laga dusman khan opor te potla lobo aro tai laga dusman khan nimite tai khong rakhi kene ase. Utu malik asti pura khong hui thake aro bishi takot ase aro bia ke olop bi mani bole nohoi. Utu malik nijor rasta khuri jor hawa pani te aro hilia hawa te aro utu badal khan tai laga theng khan laga balu ase. Tai samundar ke kali kure aro itu ke sukha kuri de aro sob nodi khan sukai de. Bashan bia hui kene thake aro Carmel aro Lebanon laga phul bia hui jai. Tai osor te pahar khan hili thake aro chotu pahar khan pani hui jabo aro tai osor te prithibi julibo. Hoi, itu prithibi aro sob junta te thaki ase. Kun tai laga khung age khara hobo paribo? Aro kun tai laga khung laga kara te thakibo paribo? Tai laga khung jui nisina ulai kene thalise aro utu pathor khan tai pura niche philaise. Utu malik bhal ase, diktar laga din te ekta mosto ghor. Aro tai jani ase tai khan ke jun tai bhitor te biswas rakhi kene ase. Hoile bi ekta pulai thakia ban pani nisina tai tate laga jaga ke ekdom khotom kuri dibo aro andhar tai laga dusman khan ke khedabo. Apuni utu malik ulta ki bhabona kuri ase? Tai ekdom khotom kuri dibo. Diktar dusra bar uthi bole bi nohoi. Kele koile chitia takhan ke katta khan nisina eke logote joma kuribo aro chitia takhan mutu kha nisina nisa lagibo, takhan ke khai dibo, ekdom suka julia khuri nisina. Tate ekjon apuni pura ahibo, jun utu malik ulta bia bhabona kuri ase, ekta bia ukil. Enika koise utu malik, takhan chup thakile bi aro enika nisina bishi tetia bi enika pura takhan ke kati kene girabo, tai chetia par hobo. Ami apuni ke diktar dile bi, ami apuni ke aro diktar nadibo. Kele koile, etia ami apuni pura kheti kuri, khuri bhangabo. Aro apuni ke pantia rusi khan bhangai dibo. Aro utu malik, apuni nimite ekta khota janai dise, titia apuni laga naam pura ketia bi pichon naphilabo. Apuni laga Ishor khan laga ghor pura ami utu noksa thakia murti aro utu noksa murti hatai dibo. Ami apuni laga kobor banabo. Kele koile apuni moila ase. Bahar khan opor te tai laga theng khan sabi, jun bhal khobor khan ane, jun shanti janai de. O Juda, apuni laga pobitro puja khan rakhibi, apuni laga kosom khan kuribi. Kele koile bia apuni pura aro par nahobo. Tai ke ekdom hataise. Nahum chapter 2. Nineveh laga giria. Tai jun philai kene tukra kure apuni laga muk age ahise. Pulai thakibi, rasta sabi, apuni laga bhag janwar khan ke mosto banabi, Apuni bishi takot kuribi. Kele koile utu Malik Jacob laga raja takot ke ghurai dise, Israel laga raja takot nisina. Kele koile khali kuria khan taikhan ke khali kurise, aru taikhan laga angur ghas laga khuri khan bia kurise. Tai laga takot thakia manu khan laga thal lal banaise, bhoi nakuria manu khan lal hoi kena ase. Ghura gari khan chulia jui khan logote hobo, tai laga tiyari laga din khan te, aru fir ghas khan bishi hilibo. Ghura gari khan rasta khan te polabo, tai khan tan kura rasta khan te ekjon dusra logote laga lagia hobo. Taikhan ke sabole chulia jui nisina dikhibo. Taikhan bijli khan nisina polabo. Tai nijor takot dikhabo. Taikhan jai kini theng maribo. Taikhan tate laga bera te jolti jabo aru bachibole tiyari kuribo. Nodi khan laga gate khan khulibo aru raja ghor khotom hoi jabo. Aru Ahab ke dhuri kene lui jabo, tai ke uthai kene anibo, aru tai laga chukri khan dove chiria khan laga awaz pura tai age jabo, taikhan laga chati khan mari kene. Hoile bi Nineveh poila pura pani laga ekta pukhri nisina ase, tetia bi taikhan polabo. Rukhibi, rukhibi, taikhan hala kuribo, hoile bi kun bi piche phini nasabo. Apuni khan chandi lot kuribi, sona lot kuribi. Kele koile tate saman khotom nahobo aro sonman sundur saman pura tai khali ase aro ekku bi nai aro bia hoi kene ase aro mon chutu hoise aro kutna khan eke logote hili ase aro sob bag janwar khan bishi bikhai kene ase aro taikhan sob laga mukh khan kala hoi kene choma hoise. Bag janwar khan laga thakia jaga kute ase? Aro chutu bag janwar khan laga khabole jaga, je jaga te utu bag janwar, matlab bura bag janwar birai thake. Aro utu bag janwar laga bacha khan aro kun bi taikhan ke bhoi dikhabo nohoi. Bag janwar tai laga bacha khan nimite bishi phataise, aro tai laga maiki bag janwar nimite muraise, aro tai laga chenda khan khabole saman pura bhorta kurise, aro tai laga gopha khan muria sikar pura. Sabi, ami apuni ulta ase. Sipoi khan laga utu Malik koise. Aro ami tai laga ghora gari khan dunga te chulai dibo. Aro dao tai laga jawan bag janwar khan ke khabo. Aro ami apuni laga khabole saman itu prithibi pura hatai dibo. Aro apuni laga khobor janai dia manu khan laga awaz ke ketia bi nahunibo. Nahum chapter 3. Utu khun kuria town nimite bhoi ase. Itu misa khan aro chor pura bhorta ase, utu khabole saman najabo. Ghora maria lathi laga awaz aro chakka khan khuria laga awaz aro ghora khan laga hala khan aro ghora gari khan jam kuria laga awaz. Ghora chulabo manu khan duita bi uthaise, ujjala dao aro chumki thakia champhul. Aro tate bishi muri kena ase, aro ekdom bishi muria gao khan. Aro muria gao khan laga khotom nai. Taikhan nijor muria gao khan opor te theng mari kene girise. Bhal lagia rendi laga bishi rendi kam khan nimite jadu kuria chukri khan jun nijor rendi kam khan pura desh khan ke bikri kurise, aro ghor manu khan ke taikhan laga jadu kam khan pura. Sabi, ami apuni ulta ase, sipoi khan laga utu malik koise, aru ami apuni laga muk opor te apuni laga kapur khan khulibo, aru utu desh khan ke apuni laga kapur nathakia dikhibo dibo, aru utu desh khan ke apuni laga sorom, aru ami apuni opor te ghin lagia moila phelabo, aru apuni ke moila banabo, aru apuni ke ekta sabole saman nisina rakhibo, aru enika hobo, titia sob jon apuni ke sabo, apuni pora polabo, aru kobo, Nineveh bia hoi kena ase, kun tai nimite mon dukh kuribo? Kote pora ami apuni ke mon dukh kuria khan bisari kene dibo? Apuni bishi manu thakia no pora bhal ase. Ji nodi khan majo te asile, ji jaga ke pani khung, pani khan gol kuri kene asile, jun laga desh kinar samundar te asile, samundar asile, aru tai laga bera samundar pora asile, Ethiopia aru Egypt tai laga takot asile, aru etu khotom nohoa asile. Put aru Lubim tai laga modot kuria khan asile. Titia bi tai ke bukhi kene lui jaise, tai ke thuri kene lui jaise. Tai laga jawan bacha khan ke bi sob rasta khan opor te philai kene tukra kurise. Aru tai khan laga sonman thakia manu khan nimite bachi khilise, aru tai laga sob dangor manu khan ke loha rusi khan pora bandise. Apuni nisa bi lagi bole ase, apuni ke lukabo. Apuni takot bi bisaribo utu dushman nimite. Apuni laga sob mostu ghor khan fig ghas khan nisina hobo, poila pakia fig guti khan logote. Etu khan ke hilaise koile, etu khabole manu laga muk te giribo. Sabi, apuni laga manu khan, apuni majo te maiki khan ase. Apuni laga jaga laga gate khan ke apuni laga dushman khan nimite dangor kuri kene khulibo. Jui apuni laga bera khuri khan khotom kuribo. Thuribo age pani khan rakhibi. Apuni laga mostu ghor khan mostu kuribi. Mati te jabi, masala banabi, ita banabole jaga mostu kuribi. Tate utu jui apuni ke khabo, utu dao apuni ke katibo, aro itu apuni ke pata gera khan nisina khabo. Niche ke pata gera khan nisina besi banabi. Niche ke locust gera khan nisina besi banabi. Apuni laga mahajan khan ke apuni sword laga tara khan pura besi banaise. Pata gera khan bia kuri ase aro pulai ase. Apuni laga neta khan locust gera khan nisina ase, aro apuni laga captain khan dangor kheti gera khan nisina. Jun khan thanda din te kheti kinar te camp banaise, hoile bi jitia suraj uthibo, takhan polabo, aro takhan laga jaga najanibo takhan kot te ase. Apuni laga khuti malik khan ghumai ase, O Assyria laga raja. Apuni laga raja manu khan balu te thakibo. Apuni laga manu khan pahar khan opor te polaise, aro kon manu bi tai khan ke joma nakuribo. Apuni laga katia laga eku bi dawai nai. Apuni laga jokhom bisi ase. Sob jon apuni laga jokhom hunibo, apuni opor te hat maribo. Kile koile kon opor te apuni laga bia khan hodai thakia nai. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aro povitra atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.